Talofa lenei foi taeao Samoa o le aso Lulu le lona 9 o Iulai ae o tala laueliti o Polenisia. E toe faaauau mai i le aso le mafutaga o aoaoga toe faamanatu o le vasega o Tusitala ma le Aufaasalalau a Samoa, le JAWS ma ona totino. O le mafutaga lea o tapenaga masani ai lava le vaega o Tusitala mo le taimi o le palota tele. Ia toe faamanatu ai galuega tausi ma le fegalegalea'i faatasi ma le Ofisa o Faiga Palota ae o le Ofisa o Leoleo faapea le va ma le atunuu lautele i le aso o le palota. O tu lava ia ma aga masani ai le vasega o le aufaasalalau e i ai foi Tulafono ma ala e limataitaia ai a latou galuega, aemaise ai lava o aso tetele faapenei e pei o le faalauiloaina o taualumaga o le palota ma lona taunuuga e oo lava ina faatautō se faigamalo fou. O tapenaga i itu uma ina ia faigofie ai le faatinoga o galuega ia puipui mai le vevesi ae o le faatupuina o le filemu ma le mataituina o le faimeatonu. Mai le potu fono o le Tate i Savalalo ananafi le aso Lua aso 8 Iulai i le nofoaga o lo o faagasolo ai le lesitala o sui tauva faaolioli mo le tofiga faipule o le palota tele i le masina fou. O le lesitalaga na amata mai le aso Gafua, peitai e uma ane ananafi e 16 itumalo ua lesitala aloaia o latou sui tauva mo le Vaega Faaupufai a le FAST le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E ese mai le 38 sui faaolioli ua maea ona lesitala i le aso Gafua. Ua oo atu i le 46 itumalo ua uma ona lesitala o latou sui tauva mo le FAST, toe 5 itumalo mo le Vaega Faaupufai lava ia a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lo o faamaea o latou pepa ma faamautinoa ai. Ona atoa lea o le 51 itumalo, ae oo atu ai i le 59 sui faatutū po o matai faaolioli e tapena mo le palota. Saunoa le Taitaifono, o lo o faia pea galuega a loia ae o le aufaigaluega a le Ofisa Palota. Ma faafetaia ai e le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao le fita o feagai ai ma le paia o tapenaga i laasaga. Ae mo le taimi nei lava ia, ua oo atu i le 59 sui tauva le FAST mo le 51 ana itumalo. Ua faamavae aloaia ai le tasi o sui tauva i le vaiaso nei, talu mai le 6 masina talu ai o militino ma le pulega o le FAST, peitai ua fai lana filifiliga e faasee tuagalu. Saunoa le Susuga Laauli o le tasi lea itumalo sa tolu sui na ofo mai o le itumalo Faasaleleaga numera muamua. O le Afioga a Pauli Moana ua silia i le 6 masina o tapena i le faamoemoe, peitai o le alofa i lana Vaega Faaupufai ia mautū mai le tulaga i le palota ua manatu ai e tapuai. Saunoa foi Laauli o lo o i ai lava itula o lo o toe soalaupule ai pea o latou finagalo mo se sui e toatasi. Ma oo ai lava i le aso, toe toalima itumalo toe o le FAST, ae 7 sui tauva o lo o ofo mai ai. Peitai, o lo o ave foi le faataua a le Vaega Faaupufai i ana sui tauva ia atoatoa ona faamalieina aiaiga faataoto a le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. O le uma ane ona lesitala aloaia sui tauva ma malaga atu ai loa i Savaii le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le aso Toonai nei, e pei ona saunoa Laaulialemalietoa i le isi laasaga o tapena mo le palota tele a Samoa i le masina fou. Aso Toonai nei, tatou feiloai i le apito o Pisaga. Ioe, tatou te fale ai ma faalauloa aloaia la tatou fofola o le faautautaga loloto ua tapena mo Samoa i le isi 5 tausaga. A o le tatou faalauloa lenei e aumai ai foi le tofa ma le faautautaga a le tatou motu tele i Salafai. Ia, ona faasolo ai loa lea, amata atu lava ia Faasaleleaga, taamilo atu ia Gagaemauga, Gagaifomauga, Vaisigano, Falealupo, Alataua, ioe, Salega, Palauli, Satupaitea. Toe liliu mai foi laia i inei, ia tapena loa foi le tatou faalauloa mo Tumua nei. Aua ne i galo ina ia outou afifio mai ma tala mai aao. Valaaulia so o se tagata ina ia outou faafofoga ma silasila i le tatou faamoemoe. Tatou aiga lea e totoe, tatou itumalo ia e 5 lea e totoe, faamalolosi mai, o lea ua tatou pio mai le tolotolo i Mulinuu, a tatou o e fai le apefoe faatini. Ou te manao ia tatou mua foi i le lesitalaina o sui. Tatou muamua i totonu, e lelei lava le manu e vave usu. To ana timuga, ia ua uma ona oto le pulou. Le Susuga Laaulialemalietoa o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua tatala ai nei avanoa mo talosaga i le palota muamua po o le pre-polling amata i le aso 5 o Iulai e oo i le aso 16 o Aokuso i le ta o le 4 i le aoauli. O le faasilasilaga faalauaitele mai le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota, ua na o i latou o lo o lisi atu agavaa e mafai ona talosaga mo le palota muamua e pei ona aiaia i le Tulafono o Faiga Palota o tagata e faimalaga ese atu ma Samoa i aso ua atofa mo le palota muamua ma le palota tele e tapa pepa faamaonia. 2. Matua ua 65 tausaga agai i luga ma tagata penisione. Mo i latou o lo o i ai manaoga tumau o le soifua e tapa foi pepa faamaonia. O tagata ua faamaonia e tausia se tagata matua po o se tagata o lo o i ai manaoga tumau o le soifua i le ma le aufaigaluega i galuega ma auaunaga moomia po o essential services i le aso o le palota tele. Ae mo i latou e agavaa uma i le palota muamua, ia faatoai i le Ofisa Autu i Mulinuu i Upolu mo le faatumuina o talosaga. Ae o le motu i Salafai, ia agai ane i le Ofisa o le Maketi i Salelologa mo le faatumuina o outou foi talosaga i le aso Lua aso 8 o Iulai e oo i le aso 6 aso 16 o Aokuso. O le faasilasilaga e mo i latou ua agavaa ina ia mafai ona faaaoga le avanoa e palota muamua ai i le aso 27 o Aokuso. E tuua ai le Malo e le Afioga Polima Muna o Vaiee, ae ua faamauina i tala faasolopito le toomaga mo e puapuagatia lona sao i le faasaolotoina mai o fanau a Samoa na aafia i sauaga i totonu o o latou lava aiga, nuu, ekalesia ma faalapotopotoga sa sootaga i ai. Taimi nei ua savali i le 10 tausaga talu ona faavae le polokalame o le sui o le toomaga i totonu o nuu. O le Afioga Polima Muna le isi o sui faavae o lea polokalame. O lo latou sao, o le tulai malosi mai, loto tele e una'i faalauiloa ae o polokalame e taofiofi ma tafiese ai sauaga i totonu o nuu. O sui o le toomaga i nuu latou te leoleo ma mataitu uiga vaaia ma foliga o le siosiomaga i o latou afioaga, aemaise ai o le tau vave lea ma faailoa se sauaga o afaina ai se teine talavou, o se tama, o se tinā, o se tasi o le fanau i le nuu, lotu po o le aoga. O le tiute o le sui o le toomaga i le nuu o le pai atu i ai, talanoa ma faia loa laasaga faaletulafono pe a manaomia. O le Afioga a Polima Muna o Vaiee, o le isi lea o sui faavae o le toomaga ma lana polokalame o le sui o le toomaga i le nuu. Ua tuua ai le Malo ae o saunoa le Afioga i le Peresetene, le SVSG Village Representatives Tumua Tofete, o se totino e ese foi lona tulai mai e ala i le finau faamaopoopo ma le alofa i fanau aafia a Samoa. O le faletua ia Tumua na fai ma sui o le Peresetene o le Toomaga o le SVSG Siliniulina Jang e momoli moomooga alofa o le Faalapotopotoga ae o sui uma o le Toomaga i afioaga o Samoa e ala i teu fugalaau e manatua ai pea le tautua matavela a le Afioga a Polima. Ma momoli atu ai foi faamaisega ae o faamafanafanaga i le paia o aiga na lua. O tala na o lenei itulā mai lau leitio Polenisia.